Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab kuv tau rov qab los ntsib peb txhua leej txhua tus dua. Yog li ntawd kuv coj peb los mus saib txog xov xwm Lav Xias thiab Ukraine, seb nyob rau hnub no tej xov xwm tawm tuaj qhia li cas rau peb tau paub thiab mloog ua ke. Nyob rau hnub no xov xwm kuj tau qhia paub hais tias nyob rau ntawm pab pawg tub rog tuav tswj kav phom loj uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine, lawv tau tua Lav Xias yam uas hnyav kawg nkaus nyob rau hnub tim 3 dhau los ntawm no. Yog li ntawd Ukraine kuj yog siv zog kawg mus caum pab pawg tshee tshee thiab pab pawg Wagner ntawd uas yog nyob rau hauv Luhansk thiab Donetsk. Nyob rau hauv Donetsk ntawm no cov tub rog Lav Xias tuaj coob kawg nkaus thiab lawv tsis kam nyoo thiab swb hlo li. Cov tub rog Ukraine lawv tau mus puav tua cov tub rog Lav Xias nyob rau hauv tej qhov kwj los yog qhov taub nyob rau tom tej hav zoov hav tsuag. Ukraine tau puav thiab tua cov tub rog Lav Xias ntawm no tau muaj txoj kev ploj kev tuag yam xab kawg nkaus li. Raws li xov xwm tau qhia paub nyob rau ntawm cov tub rog Wagner no nws coob kawg nkaus li, txawm hais tias tua pab no tag los tseem tshuav pab tod, cov tub rog Lav Xias tseem tshuav coob kawg nkaus. Qhov uas cov tub rog Ukraine yuav tsaws kom tau cov tub rog Lav Xias ntawm no tawm nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li. Nyob rau ntawm cov tub rog ntiav ntawm no lawv tsis yog hais tias tsawg, lawv yeej coob kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub teb chaws Lav Xias nws yeej loj thiab dav, yog li ntawd cov tub rog Lav Xias nws kuj yog hais tias coob kawg nkaus. Nyob rau ntawm pab tub rog Lav Xias ntawm no, cov tub rog Ukraine kuj tau yog tshawb thiab pom tau hais tias yam coob kawg nkaus. Nyob li cov tub rog ntawm no cov uas raug mob los yeej muaj, cov uas ploj tuag los nws yeej muaj huv tib si. Tsis tas li ntawd xov xwm tseem tau qhia paub hais tias nyob rau ntawm sab Donetsk tus qab choj hla dej uas ntawm tus dej Dnipro uas yog cov tub rog Lav Xias los nkaum thiab los so nyob rau hauv tsis muaj chaw nkaum, yog li ntawd lawv thiaj li los nkaum nyob rau ntawm tus qab choj ntawm no. Yog li ntawd Ukraine thiaj li tshawb nrhiav tau pom nyob rau hnub tim 3 thaum sawv ntxov ntawd. Yog li ntawd Ukraine thiaj li tau tua cuab luaj HIMARS mus rau ntawd, tau ua rau Lav Xias tej twj tua rog thiab tej khoom tua rog tau puas tsuaj puas ntsoog tag. Raws li tau qhia paub nyob rau ntawm tus choj yeej tsis ua li cas, tiam sis Lav Xias tej khoom tua rog nws yeej puas tsuaj puas ntsoog tag lawm. Tom qab uas Ukraine tua tuaj rau hauv lub qab choj cov tub rog Lav Xias nyob ntawd, lawv nkag tuaj caum thiab mos cov tub rog Lav Xias, tiam sis cov tub rog Lav Xias tab phom rau tua kom cov tub rog Ukraine nkag tsis tau los ti lawv. Nyob rau txoj kev sib ntaus sib tua ntawm no nyob rau hnub tim 3 lawv sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus li. Ukraine muaj peev xwm tua tau Lav Xias tej tsheb ua rog thiab cov phom loj uas yog cov T-90N nrog rau tub rog thiab tsheb lwm yam txhua qhov los yeej puas tsuaj puas ntsoog. Lawv tau sib txawv sib tua yam uas muaj tseem kawg nkaus. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm ciam dej ciam av Luhansk thiab Donetsk ntawd ua ke, cov tub rog Ukraine tau tuaj txawv tua cov tub rog Lav Xias. Ukraine lawv paub lawm hais tias nyob rau ntawm Bakhmut Donetsk tshuav cov tub rog ntiav coob kawg nkaus li. Nyob rau lub moos Bakhmut ntawm no yog ib lub uas loj thiab dav kawg nkaus. Lawv twb sib txawv sib tua tau ib lub hlis nyob rau hauv ntawm Bakhmut no lawm. Yog hais tias xav kom cov tub rog Lav Xias ntawm no khiav kom tas yuav tsum yog siv zog kawg li. Ukraine tau siv cov drone nyob saum nruab ntug thaij thiab pom tau lawm hais tias tshuav cov tub rog ntiav nyob coob kawg nkaus rau ntawm thaj chaw ntawm no. Yog li ntawd cov tub rog Ukraine tau cuam phom loj mus rau ntawm cov tub rog ntiav ntawm no, kuj ua rau lawv kuj muaj txoj kev ploj kev tuag thiab lawv kuj tau khiav ib leeg mus rau lawm ib qho. Nyob rau tam sim no Ukraine tswj kav saum nruab ntug ntsuj kawg nkaus li. Txawm hais tias Lav Xias yuav ua li cas los yeej ua tsis tau li thiab. Lav Xias tsuas yog paub npaj thiab txais tua Ukraine cov drone nruab ntug ntawd xwb. Lav Xias pom lub twm ya qis, Lav Xias suav phom txais. Thaum uas Ukraine tso tej drone soj ntsuam mus pom tau lawm hais tias muaj tej kwj nkaum thiab tej qhov nkaum ntau kawg nkaus, yog li ntawd Ukraine thiaj li cuam npoo mus rau. Tsis tas li ntawd xov xwm tseem hais txuas ntxiv hais tias tub rog Lav Xias thiab tub rog Ukraine sib tua nyob rau ntawm Luhansk uas yog ntawm ciam dej ciam av uas sib ti nyob rau ntawm Bakhmut. Yog li ntawd lawv sib ntaus sib tua nyob rau ntawm Luhansk muaj tseem kawg nkaus li. Ukraine tau siv Ukraine txab cuab luaj uas ntau tshooj coj los mus tua cov tub rog Lav Xias thiab lawv tau tso drone soj ntsuam. Yog li ntawd tau ua rau Lav Xias cov tsheb thauj khoom tau muaj txoj kev puas tsuaj puas ntsoog loj kawg nkaus. Tub rog Lav Xias tuaj yeem ua rau Ukraine tej tsheb tau puas tsuaj puas ntsoog tib yam nkaus thiab. Nyob li Ukraine tau tua txab In-77 tua yam muaj tseem kawg nkaus li. Nyob rau ntawm txab In-77 ntawm no yog ib txab uas tshuav tau cov tsheb luv tham muaj tseem kawg nkaus thiab tshuav tau zoo heev. Lav Xias thiab Ukraine sib tua nyob rau hnub tim 3 ntawm Donetsk Luhansk, lawv tau sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xov xwm tau tshaj tawm hais tias Ukraine tshuav tshem tau Lav Xias cov tsheb luv tham uas yog cov T-90N, yog li ntawm peb lub uas yog lawv siv drone kamikaze tso ya mus tua Lav Xias cov tsheb T-90N peb lub ntawd muaj kev puas tsuaj thiab puas ntsoog huv tib si. Thiab tsis tas li ntawd Ukraine tau tua phom loj tuaj mus tshuav tshem Lav Xias cov txhib uas thauj mos txwv thiab thauj tub rog. Pom tau lawm hais tias txawm yog yuav nyob rau qhov twg los yeej raug Ukraine muab tshuav tshem puas tsuaj huv tib si li. Muaj ntau ntau lub txhib tau raug Ukraine muab tua puas tsuaj puas ntsoog tas. Tsis tas li ntawd muaj ntau lub Ukraine tau muab txeeb tau mus lawm. Lawv txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau zaum no kuj yog hais tias Lav Xias tau ua rau Ukraine muaj txoj kev ploj kev tuag yam coob kawg nkaus li ib yam thiab. Lawv kuj muaj cov hais tias tso niam tso txiv tso kwv tso tij tsev thiab tso phooj tso ywg tsev. Yog li ntawd Ukraine kuj yog tshawb pom tau hais tias nyob rau ntawm ib thaj tsam ntawm no nws kuj yog muaj tub rog coob kawg nkaus uas yog nyob rau ntawm cov kwj hoob thiab qhov av ntawd. Yog li ntawd kuj raug Ukraine muab tua yam xab kawg nkaus. Cov tub rog Lav Xias tau tuaj nkaum nyob rau ntawm cov qhov av ntawm no. Nyob rau hnub tim 3 dhau los no tub rog Ukraine yeej yuav tsum tawm tau xwb. Yog li ntawd tau ua rau cov tub rog Lav Xias nkaum twj ywm nyob rau hauv yog hais tias tawm los ces lawv haj yam yuav tua tuag coob. Yog li ntawd lawv kuj hais tias yuav tua li cas los tua. Lav Xias nkaum nyob rau hauv txawm hais tias Ukraine yuav tua li cas los kav tsij tua xwb, thov kom tsis txhob raug lawv. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm Iran tej ciam phom mos txwv kuj yog ib co uas txaus ntshai kawg nkaus thiab. Yog li ntawd lawv coj tuaj tua lub teb chaws Ukraine tau ua rau lub teb chaws Ukraine muaj kev ntau yam ntau tsav puas tsuaj uas yog Lav Xias tau tua tuaj tshuav tshem Ukraine txoj kev noj kev haus, tej kev nyob kev pw. Tsis tas li ntawd tam sim no nyob tau tsaus ntuj nti vim yog hais tias tsis muaj tej fais fab xis thiab tseem tsis tau kho tau. Tsis tas li ntawd xov xwm tseem hais txuas ntxiv nyob rau hnub tim 2 dhau los ntawm no uas yog hais tias EU thiab Europe lawv tau tuaj ntsib Zelensky nyob rau hauv tuam ceeb Kiev uas yog tus niam phauj Ursula, nws tau tuaj mus ntsib Zelensky uas yog hais txog txoj kev uas yuav pab nyiaj txiag rau lub teb chaws Ukraine uas yog 19 twb dollar yuav muab rau lub teb chaws Ukraine yuav siv tej ciam phom mos txwv yuav coj los mus sib tawm tsam nrog rau Lav Xias. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm EU Europe lawv, lawv kuj yog muaj lub siab zoo thiab hlub tshua txog ntawm lub teb chaws Ukraine thiab lawv tshwj xeeb txog lub teb chaws Ukraine nyob rau tam sim no. Qhov lawv yuav pab cov nyiaj ntawm no lawv twb npaj nyob rau thaum lub 9 hli los lawm. Zelensky kuj cia siab hais tias yuav tau txais pob nyiaj no nyob rau hauv 2023 no lawm yav tom ntej, tiam sis tsis paub hais tias yuav yog hnub twg. Txuas ntxiv no mus hais txog ntawm ib tug thawj nyob rau ntawm txiv dawb, nws kuj tau los mus tham thiab hais txog cov teb chaws nyob rau sab Europe uas yog lawv pab lub teb chaws Ukraine tsis txawv li nws lub siab nyiam. Nws kuj tau tham lawm hais tias qhov nyuaj tshaj plaws nyob rau ntawm lub teb chaws Turkey, tsim nyog lawv yuav muab lub teb chaws Turkey ntawm no txiav tawm ntawm NATO, vim yog hais tias lub teb chaws Turkey ntawm no nws muaj ib qho koom tes nrog rau Lav Xias. Turkey tsis tuaj yeem yuav pab tub rog rau lub teb chaws Ukraine li. Txhua tsav txhua yam yog Meskas tag nrho txij thaum ua tsov ua rog los txog rau niaj hnub tam sim no. Tsis tas li ntawd lub teb chaws Turkey nws tseem muaj ib sab nyob nrog rau lub teb chaws Lav Xias los yog nyob nrog ntxawm Putin. Yog li ntawd Lav Xias txaus siab ntso siv nkoj thiab dav hlau thiab siv cov drone kamikaze nyob rau cov ntawm no yog cov Iran muab rau Lav Xias coj tuaj mus tua rau Ukraine tau ua rau Ukraine lub teb chaws, tau ua rau Ukraine lub teb chaws suav tawg sob tau tuag tas thiab muaj kev txom nyem ntau tsav ntau yam uas yog Putin lawv tua tshuav tshem Ukraine txoj kev noj kev haus, tej chaw nyob chaw pw thiab tshuav tshem rau tej chaw ua hauj lwm. Yog li ntawd tau ua rau Ukraine muaj kev piam sij ntau kawg nkaus nyob rau hauv nroog nyob rau tam sim no nyob tsaus ntuj nti xwb, tej suav tawg sob los twb kho tsis tau li. Tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau txoj xov xwm no kuv tsuas coj peb los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm tsab xov xwm tshiab lawm yav tom ntej, ua tsaug ntau.